Hérna, þú ert svolítið búin að kynna þér DSB-mál. Já. Ég var að pæla í þessu með lýðræðið. Já. Hverjir kusa eiginlega þess að gauðra í framkvæmdastjórn DSB? Enginn. Er þá ekki þetta að losa sig við að standa sig illa? Nei, nei, þeir gera það ekkert. En hver kaus forseta Evrópusambandsins? Enginn. En hvað með Evrópuþingið? Já, þeir eru kjörnir af kjósendum í sínu heimalandi. Já, en ráða þeir einhverju? Geta það komið tillögur? Sko, þeir að vinna er náttúrulega ekki að koma með tillögur. Þeir að vinna er að samþykja það sem kemur frá framkvæmdastjórninni. Þannig virka það nú bara. Hættum þessu bulli. Segjum nei við ESB.